Azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, aql-aɣ neggra-d deg uhdum, nekk d lehmum. Daɣen neggra-d newhem. Newhem mi ara tettwaliḍ akk aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i iḍerrun. Ur s-t-id-nufi ara, ur s-t-id-nufi ara tifrat, ɣas akken, soi-disant, s Leqbayel neɣra, nefhem, nessen, ɣas akken soi-disant tamurt-nneɣ d Leqbayel akk i tt-isselḥuyen, ɣas akken soi-disant Leqbayel akk atnad partout, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad nexdem, ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad nkemmel ssellum-agi ɣef wagi nettali. Yuɣal d ssellum-nni lxuf. Ad tettagadeḍ ama ad d-teɣliḍ. D ssellum-nni, ccɣel, d widak n wadda ara ijebden iqejjaren n ssellum ad d-teɣliḍ. Mačči d widak akkenni ɣur tebɣiḍ ad taliḍ, ad ten-id-tesseɣliḍ, u ad d-tessaliḍ Iqbayliyen. Newwi akk ssellumat n ssiyya, kul yiwen ssellum yewwi. Ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ ara yiwen yewweḍ anda yebɣa, neɣ akken i yettmenni, bac akken ad yali, ad d-isseɣli ugad-nni i ɣ-d-isseɣlin, i ɣ-irekḍen, i ɣ-yerran s wadda. Finalement, même mačči d widak n Fessawen i yebɣan ad ɣ-d-sseɣlin i ssellum-nni, d widak n wadda, ur truḥeḍ akken ad tesseɣliḍ widak n Fessawen, ad ten-tessaliḍ nutni, i yekkaten amek akka i d-sseɣlin ɣef ssellum. Donc, tamsalt tuɛer, axaṭer akken tebɣuḍ tebniḍ s keččini ɣef ṣṣeḥ, tesɛiḍ akk ugad-nni ɣef ay tettnadiḍ ṣṣeḥ, ɣef ay tettnadiḍ tidet, d nutni i izeggiren, justement, ad ttgallan, akken i s-yenna winna, keččini skiddib, nekk ad ttgallaɣ. Yenna-as, ok. Ikumaṣi ihedder winna. Ufiɣ-d akamyun daxel lebḥer, ileḥḥu, tout ça, winna s-iqqar, wellah d ṣṣeḥ, aḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ. Ufiɣ-d yiwen n lɛebd yettemcabi, ur ẓriɣ d acu ara, le bus, winna yettgalla, wellah d ṣṣeḥ, wellah d ṣṣeḥ. Ufiɣ yiwen iɛebba-d la remorque n ṛṛmel ɣef uɛrur-is, winna s-iqqar, wellah d ṣṣeḥ, wellah d ṣṣeḥ. Yuɣal inser-d akka yiwen wawal n tidet ar win akkenni i d-iskiddiben. Yenna-yas, wellah iḍelli swiɣ-d un café, bien, tout ça. Dɣa winna yugi ad yeggal. Yenna-yas, acuɣer tugiḍ ad teggaleḍ? Yenna-yas, dagi teskaddbeḍ. C'est-à-dire, mačči akken i truḥeḍ ɣer ṣṣeḥ, après ad tuɣaleḍ, amek qqaren meḥsub, yenna-yas, i leɛnaya-k susem, ur d-hedder ara, muc ad amneɣ. Yenna-yas, dayen umneɣ, aql-i, ayagi d-teskaddbeḍ akk umneɣ. Daɣ netta nekkni ay atmaten, iwɛer ciṭuḥ, et pourtant, ixef n umrar, wellah ar d nekkni i t-yeṭṭfen. Wellah ar, akken i s-yenna uqbayli, jebdeɣ amrar, inhez udrar. Wellah ar ixef n umrar, ay atmaten, ar ɣur-neɣ i yella. Ar d nekkni i yeṭṭfen imraren, mi akka, neṭṭef-iten, au lieu ad nejbed, ad d-nesseɣli wid akken i yulin ɣef Fessawen, ttergamen-aɣ-id, ttbeccicen-aɣ-id, rekḍen-aɣ-id, ṭṭɣaren-aɣ-d iẓra, sserɣayen-aɣ, xeddmen-aɣ ayen i sen-iɛǧeb. Nekni xaṭi, nekni imraren-nni nettutilizi-t ad nettcuddu iḍarren n widak yellan rrif-nneɣ, ad nettcuddu ifassen n widak yellan rrif-nneɣ. Ur sen-neqqar ara ur jebbdet ara imraren-nni, ǧǧet-ten akkenni, ainsi de suite. Donc, ay atmaten, ma twaliḍ, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, ur ẓriɣ ara kunwi ma ken-iɣaḍ lḥal neɣ ala. Tessnem akk, s taɛrabt qqaren-as lqaṣr lakahina. Akka, Dihiya, c'est-à-dire tesɛa un genre de château, yiwen leqṣer, neɣ amek ara s-nsemmi. Ben, d acu sxedmen i leqṣer-nni? Walaɣ la vidéo n iḍelli, d'ailleurs je l'ai partagée ula d nekk. Bnan fell-as lǧameɛ. C'est-à-dire, axxam-nni-nsen sufella, netta tesɛa la caverne s wadda, irkelli tesɛa souterrain annect-ilat. Ɣelqen-t akk s ssiman, s lparpan, s ssiɛqa. Bnan fell-as lǧameɛ, bac akkenni ad ɣummen, ad teẓrem kan tineslemt-agi belli sexdamen-tt bac akken ad ɣummen laṣel-nneɣ, ad ɣummen tamaziɣt, ad ɣummen tout ce qui est berbère, tout ce qui est kabyle, tout ce qui est later, les traces, amezruy. Ad kkaten akk amek ad t-ɣummen, s wacu? S ddin, axaṭer teẓram Leqbayel, ad s-tiniḍ Muḥemmed Lqahra, din i d-ilul. Ad s-tiniḍ Lqur'an Lkarim di Ǧerǧer i d-yenzel. Mačči di l'Arabie Saoudite, à 4000 kilomètres. Dɣa ṭṭfen-ten s wannect-agi. Ad s-bnuḍ kan lǧameɛ, dayen. Ma wa lukan ɣef uẓekka n yemma-s ad yeqbel. Aẓekka n yemma-s ad yeqbel. Ad t-yenker, ad s-yini bnut fell-as ma wa 20 leǧwameɛ. Voilà, voilà comment on est, nekni s Leqbayel, f ddin-agi, u c'est-à-dire ccɣel n win akken yekkaten tagust deg ucewḍaḍ-is. Ur ẓriɣ ara ma tessnem d acu mi qqaren icuḍaḍ. Icuḍaḍ, c'est les inahen-nni uqendur-agi tettlusum akkagi, neɣ inahen-nni ubernus. S wadda akka, abernus twalaḍ yesɛa icuḍaḍ, ad teṭṭfeḍ tagust, ad tekkateḍ deg icuḍaḍ-ik, iruḥ ad d-tekkreḍ keččin. Ur tekkreḍ ara, puisque teṭṭfeḍ iman-ik, tu ne peux pas. Voilà, donc, ay atmaten, la awen-d-iniɣ de plus en plus. Nekkini d yiwen, kmaṣiɣ, c'est pas par lâcheté, neɣ par faiblesse, kmaṣiɣ ttlaciɣ, d kunwi i yettlacin. Wellah, ar d Leqbayel i yettlacin. Ar d Leqbayel i yi-pusin ad regmeɣ, i yi-pusin ad ṭṭiḥeɣ. Wellah, ma d Aɛraben, ar d Leqbayel, parce que nekkini, mon 90% de mes vidéos, c'est sur tineslemt. Tineslemt-agi, luk d Iɛerbuben. Mačči d Aqbayli i yi-irḥan, mačči d akadis i yi-irḥan, irḥa-yi uɛerbub, irḥa-yi ddin-agi-nsen i yesɛan lqima fell-aneɣ nekni, ɣef tyemmatin-nneɣ, ddin-agi i yesɛan lqima ɣef laṣel-nneɣ, laṣel-nneɣ yettwarkeḍ, ad netbeɛ ddin-nsen, tameslayt-nneɣ kif kif, c'est la même chose diɣen takit. Ha-t-an ay atmaten amek i ilaq, acu i ilaq ad d-nini. Wamma tamɛict am tagi, ur tt-tettafeḍ ara anda nniḍen. Voilà. Ad tettwalim akk l'Afrique kamel, regglen-d akk ar warraw n Ɛisa. Ad tettwalim, ad tettwalim, ad tettwalim, kunwi dinna, mer tettafem, ur tettɣimim ara dqiqa di tmurt-nni. Lukan ad tafem abrid, ama s lebḥer, ama s yigenni, ama s, zeɛma ad tedduḍ daxel umutur-nni n l'avion, l'essentiel ad d-trewleḍ syenna. Lameɛna mazal ccɣel am akken, hypocritement, Fransa, Fransa, kunwi d iḥerkiyen, kunwi d inaten, kunwi, ẓriɣ ara amek akkenni, acu txeddmeḍ dagi, ayɣer i tettiniḍ ad d-trewleḍ, iqeɛɛed tamurt-agi ma tzemreḍ. Nekkni sya ur nezmir ara ad nruḥ-d ar dagi. Syagi nwaɛ. Wamma, bien sûr, bien sûr. Ana sur la gauche d aɛrab, yeqqim di lqahwa, yettess un petit coup. Mi yewweḍ ɣer tmurt, telbes taqendurt, tačamart, ad ken-yettkellix. Ttazehhun ɣef yiman-nsen dagi. Wac d acu ten-ixuṣṣen, ils sont très bien. Voilà. Mbeɛd, acu ad d-nini? Axxam yerɣa, ayaw meqqar ad nesseḥmut. Voilà, akka i s-yenna winna. Axxam yerɣa, yerɣa dayen, meqqar ad nesseḥmu. Bah, kini, je demande à tous les intellectuels kabyles, anda ma llan, ama d lecyax, ama d ṭṭebbat, ama d les avocats, ama d les juges i nesɛa, ama d wigad yellan i l'armée, ama, je demande à tous les Kabyles de réagir sur ce qui se passe actuellement i tmurt-nneɣ. Leḥkem-agi amesbaṭli i ixeddmen tixazzabin-agi, ad tawin ula d tiḥdayin, dderbizen s ixxamen, tamuḥeqranit, d acu ara ixeddem, d acu ixeddem uǧadarmi, ad issexsay times? Ayɣer? Ayɣer d aǧadarmi ara iruḥen ad issexsay times i tudrin? Qu'est-ce qu'il a à voir avec times? Ayɣer meskin d les jeunes-nni yellan di taddart ay sexsayen times? Ayɣer mačči d les pompiers, ayɣer mačči d les camions les pompiers ara d-awin ad sexsayen times? Pourquoi c'est pour donner zeɛma l'importance i uǧadarmi-nni, comme quoi netta d netta i tt-yesserɣen, netta d netta i imekknen times-nni, iruḥ-d ar zdat-wen zeɛma, yewwi-d, yenna-as, kif ad yessexsi times. Non, il faut pas l'accepter. Yenna-as, ruḥ, ruḥ, ḍerget-tt-id akkin, ḥareq ddin imawlan-nsen, la race pourrie. Bac ad d-awin, ad d-ḥellin ar ɣur-wen la crédibilité, c'est-à-dire ad tuɣalem ad ten-tḥemmlem, ad ten-tettɛebbidem toujours. Ah non, msahit, ah, msakit, Allah ad iruḥ, yessexsi times yid-neɣ. Ah oui, tu crois. Pourquoi tettxemmimeḍ ara, qu'est-ce qu'il fout ici? Pourquoi il vient éteindre ce feu? C'est pas son boulot, c'est pas son travail. Le travail, usexsi times, netta, il peut faire une enquête peut-être, ar wa d-isekren times-agi, ad d-yini tidet. Mačči d ayen ad yettkamufli l'enquête-ines i ilaq ad yexdem. Bac ad wen-d-yefk, ad wen-d-yini amek i d-tekka tmes-nni, neɣ ad d-ceggɛen, ẓriɣ ara nekkini, les enquêteurs-nsen, pour ad walin amek i tella tmes-nni. Xaṭi, ala, iruḥ-d ad yessexsay. Yerna nekkni nefreḥ. Nefreḥ a sidi, ih, walaɣ sqizziben-as akk-nni, heddren s taɛrabt, mais c'est, amek i ferḥen, tekfa, mazal tettabaɛem tiǧadarmiyin-nni, ah? Ayɣer mačči d les pompiers, ma siwel netta déjà en tant que gendarme, pourquoi, axi din i yezdeɣ? D tamurt-is ula d netta zeɛma. Mais mačči d tamurt-is. Ils sont là pour faire de la politique, bac ad ɣ-settun, bac ad ɣ-rekḍen, bac ad xedmen leɛǧeb deg-neɣ. Donc, yettɣaḍ lḥal ay atmaten, sincèrement, yettɣaḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ akkenni. Nekk acu, nekk dayen, lerwaḥ truḥ. D acu mazal? D acu, 65 sna, je m'en fiche, c'est bon. Yekfa lfilm-iw a sidi. Wallah, ma tuqeɛ-iyi-d lmeɛna di kullec. C'est bon. Mais le problème, c'est que ma twaliḍ, nekkini j'ai perdu. Keččini tu as perdu. Win iɛeddan akkenni, kra ixdem akk meskin, il a perdu. Imjuhaden yemmuten akk ɣef wakal-nneɣ, ɣef tmurt, ils ont tous perdu. Tilawin-nneɣ i d-yesɛan arraw-nsent, ttraǧunt ciṭuḥ n rrbeḥ. Ils sont perdus. Ils ont perdu leurs enfants, leur fils. Ḥaca imeṭṭawen, deg wasmi d-necfa, deg wasmi d-nekker, ḥaca tamuḥeqranit, ḥaca lmizirya. Ay, jusqu'à quand, ay atmaten? Ayɣer, yeɛni, ur nettuxamet ara ciṭuḥ, ad nwali lḥel, d lḥel i ddewla-agi, ad ɣ-teǧǧ tranquille déjà, va nous foutre la paix, ad ɣ-teǧǧ, ad ɣ-d-terr laṣel-nneɣ akken yella, ad ɣ-d-terr tudrin-nneɣ akken llant. Aql-aɣ, ils ont confisqué tout. Tudrin-nneɣ, ils ont confisqué la culture-nneɣ, ils ont confisqué drapeau-nneɣ, ils ont confisqué tameslayt-nneɣ, ils ont confisqué les terres-nneɣ, ils ont tout confisqué. Wwin-aɣ kullec. Mačči, mais winnat mačči d yiwen n lɛebd kan, Ḥmed Aberkan, ara wen-d-yerren neɣ d Ferḥat weḥd-s neɣ d wayeḍ. Ilaq kunwi akk a Leqbayel ad tilim aussi à l'écoute. Surtout, surtout, je parle de, d-hedreɣ ara imecṭuḥen-nni akk, les pauvres-nni msakit, neɣ imeksawen-nni sɛan, neɣ les manœuvres, neɣ imaṣṣuten, heddreɣ-d les intellectuels kabyles-agi. Il y en a à gogo i tmurt n Leqbayel, teɣram akk zeɛma, mi ara waliɣ akka. Eh oui, maɛlic, Aqbayli iḥqer Aqbayli. Mais aberrani, nesteṛḥib s uberrani akken yebɣu yili, lhiba s id-nesnulfu. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Maɛlic ay atmaten, ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Ɣas akka lweɛd iteqqes, ɣas akka ad tettwalim tamurt taberranit i ɣ-ijemɛen, tamurt-nneɣ tugi-yaɣ. Mais tôt ou tard, qqaren-ak, après chaque pluie, il y a le beau temps. Dagi nessaram kan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.